YouTubers, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Bienvenidos a mi canal. El día de hoy les voy a contar mientras amaso este slime que ¿por qué tengo slime si ya se me acabó todo el kit que yo tenía de hacer slime y yo lo tenía de color celeste, no de este color verde? Ya les cuento una cosita. Les voy a contar el story time, así que vamos a empezar. Pues la verdad es que yo estaba normal en clases y como estamos como hoy entramos a vacaciones, pues estábamos calificando el ser de las materias. Entonces yo dije, what? Me aburro, estoy re aburrida, ¿qué hago? Y vi la pintura, iba a pintar algo hasta que vi el pegamento. Y yo, pues vamos a intentar una cosita. Entonces mezclé todo el pegamento, literal, chicos, les voy a mostrar que el pegamento está vacío, chicos. Miren, les voy a mostrar, está totalmente vacío. Miren, no sale nada. No sale nada. Bueno, o sea, sí tiene un poquitico. Vamos a echarle es porque literalmente la pintura es el activador. No sé qué tiene la pintura, porque obviamente todo el mundo sabe que la pintura tiene químicos que para que sea más durable y bla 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 y bla bla bla. No sé. Pero no sé si tiene activador. O sea, güey. Porque se me hizo súper raro que pegamento con pintura, güey, hiciera esto. Pero no es pintura de esa la chafa. No, es de la buena marca, la de vinilo. El payasito vinilo, esa. Yo como que, what? Entonces aproveché que ya no tengo slime porque se me seca. Entonces, voy a echarle un poquito más de esto. Entonces yo dije, pues vamos a aprovechar que tengo un nuevo slime para hacer nuevos amigos, el slime. Ok, entonces eso lo que dije de nuevos amigos no tiene sentido, perdonen. Y miren, o sea, esto es slime pero demasiado pegajoso, güey. Por eso inicié con un slime que era súper chiquitico, güey. O sea, literal era el tamaño este que se me secó. Que este fue un intento fallido. Así era. Y se convirtió en esto grandote porque le seguí echando y porque yo hice todo ese procedimiento en una tapa, entonces pues eso, X de mi familia peleando, no está peleando sino, o sea, una de gracioso porque mi papá es re gracioso, re chistoso. Entonces bueno, si ven, o sea, la pintura no es que le esté echando pintura, sino que como que la pintura lo activa más, güey. Yo qué sé, pero güey, está súper extraño. Y también le pone más pintura. Entonces, esto está lleno de pintura. O sea, haces así y no se ve absolutamente ni un solo puntito blanco, güey. Y mira, hasta se rompe de tanta pintura que tiene, güey. Pero bonito está y está súper chulo y divertido, güey. Okay. Yo me acuerdo que jugaba con mi antiguo slime a hacer las arepitas. Mira, entonces uno solamente es así y le hace así. Es así y después se quitaba el slime. Y ahí salían las típicas arepitas.
No, ahorita no, es porque este no es el indicado. Y me acuerdo que también cuando tenía el otro slime, jugamos a hacerle el paso de la, de la pizza. Como esas pesitas de pizza. Así, literal, iguales. Abran paso, güey, que aquí llegó la modelo. Aunque literal, chicos, este slime parece moco de gorila, parece un moco, güey. Pero no importa el color, así sea gris, pero que se estira y que parezca slime y que sea antifectorio y que es antiestrés. Está súper chulo, súper güey, súper guay. A ver, vamos a intentar no hacer reguero por este procedimiento. Porque siempre que voy a echarle más pintura y más activador, o sea, lo voy a volver más grande, se ve sucio, un cochinero. Vale, lo logramos. Miren, ni un solo cochinero. Ah, bueno, lo logramos. Y bueno, ese fue el story time. Así que, y un aviso. Acuérdense que ya tengo mis audífonos gamer, que lo tengo por allá al fondo. Y acuérdense que mañana voy a subir un nuevo video con mi hermanita jugando Pinturillo, entre otros. Voy a jugar Pinturillo, Gartic.io y Gartic Phone. Así que no se lo pierdan y nos vemos en un próximo video. Bye, lovers.